Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ino ndiyo nthawi yabwino, nthawi imene Mulungu akukomera mtima anthu ake, ndipo ife tikuti pepani bambo tufuna tione Yesu. Sodoma ndi Gomora, uye Yesu pangopeyani. Mawu amene tikusinkhasinkha msabata ino potengeranso mawu a Uthenga Wabwino amene tinawerenga la Mulungu lapita. Lero ndi Lachisanu pa 22 March chaka cha 2024, ndipo tikatenga pa masiku athu ulendo uja wa masiku 40 uja, ulendo umene tikuyendera limodzi. Lero ndi tsiku la namba 33, ndekuti mawa 34, ndekuti tatsala ndi masiku tu pamene pa 6. Mutha kuona kuti kuchoka la Mande limene likubwera ukafika loweruka nthawi ya mmawa ndi 60 days, ndekuti kuwerengetsa kwathu kunali kwabwino. Koma tisayiwale tunena kuti atatu awa ni masiku akulu kwambiri, ngakhale tili mnyengo ya Lenti amatchulidwa kuti the Easter Triduum, Holy Thursday, Good Friday, Holy Saturday, chakummawa kudzamalizitsa nyengo ya Lenti. So pa 6 paja ndekuti tutitonena kuti tatsala ndi atatu enieni. Abale, chitaniko ntchito ya chifundo, inenso ndilapeko, inunso mupempherereko wina wake tionjezere ubale wathu ndi Mulungu. Lero tikupitiliza nkhani imene tinamba dzulo kunena kuti Ambuye Yesu amanena kuti nthawi yake yakwana. Nthawi yake yakwana yoti Mulungu amulemekeze, koma tikuona kuti nthawi yake ikukwana yoti amulemekeze, kumulemekeza polandira zowawa. Zowawa Mulungu amatikweza, muzowawa Mulungu amatiyika pamalo oyenerera. Mukumbukire tikabwerera Uthenga wa Yohane omwewu chapter 1 chenicheni, mutu wa 1 weniweni, pamene Yohane Mbatizi ankaona Ambuye Yesu akubwera potero, atamuzindikira adalozera ophunzira ake kuti naka kankhosa ka Mulungu, nayo amene amachotsa machimo a dziko lapansi. Ambuye Yesu pamene timuona pakati pathu, timuone monga mmene Yohane amamuonera. Amamuona kuti ndi kankhosa ka Mulungu, kankhosa kamene kamachotsa machimo a dziko lapansi. Mosapeneka konse mmene Agriki awo akunena kuti pepani tufuna tione Yesu, akunenanso kuti tufuna machimo athu ayeretsedwe, akunenanso kuti tufuna tiyeretsedwe, akunenanso kuti tufuna tiyambe mwatsopano. Inu ndi ine sitingaone Yesu pamene takakamirabe machimo athu. Inu ndi ine sitingaone Yesu pamene tikukana kuyeretsedwa. Inu ndi ine sitinganene kuti tikufuna kuona Yesu koma tikukana kusintha njira muja tinanenera dzulo. Ndipo Yohane atawalozera ophunzira ake kuti naka kankhosa ka Mulungu, tiyeni tizipita kwa uyu. Funso loyambirira limene adafunsa ophunzira aja, makanso uyu Filipo, nkunena kuti kodi aphunzitsi mmakhala kuti, Rabbi, where do you live? Nde Ambuye Yesu adanena kuti bwera udzaone. Ndipo atanena mawu amenewa, tikuona kuti Filipo adathamanga kukauza m'bale wake Natanieli. Ndipo Andreya, ndesi Andreya yonkhalidwe lake lomwe atengera anthu kwa Ambuye Yesu, adathamanga kukauza m'bale ake Petro. Awatu nkusanduka ophunzira oyamba ene Ambuye Yesu malingana ndi mthenga wa Yohanewu. Tikamawerenganso uthenga omwewo timamva kuti Ambuye Yesu powadzudzula anthu aja amanena kuti uno ndi m'bado wokanika, ndi m'bado umene umangofuna zosangalatsa, zozizwitsa. Nde amatero kuti Agriki amafunafuna nzeru, Ayuda amafuna zozizwitsa. Agriki akupita kwa Yesu pano, akunena kuti tufuna tione Yesu. In other words, akuphera mphongo, akuphera mang'ombe kuti Yesuyo ndiye nzeru zenizeni. Inu ndi ine pamene tipita kwa Yesu ndekuti tukasaka nzeru zenizeni. Pepani bambo timati tione Yesu. Komano lero ndi mfundo zathu ziwiri zimene ndimafuna tisinkhesinkhe. Ndimafuna tiyambe ndi kupotoza kapena tiyambe ndi kutembenuza. Ena amati kusadaboza mutu umene tikusinkhasinkha kuti timafuna tione Yesu. Lero tinene kuti Yesu akufuna aone ife. Chifukwa
mulungu wathu ndi mulungu amene amapanga value ubale, ndi mulungu amene amakondwera kuti pa ife pakhale ubale, osangoti ubale pakenda pa wina ndi nzake, koma ubale ndi iye mwini. Choncho ife tikanena kuti tifuna tione Yesu amaticheukira nkunena kuti inenso ndifuna ndikuoneni. Ndipo tikawerenga m'malemba oyera pali zitsanzo zambirimbiri zimene zingatsirire umboni kuti Ambuye Yesu amafuna atatiyang'ana, Ambuye Yesu amafuna atationa. Mukumbukira tsiku lolemba lapita, lolemba la sabata ino lomweli, tinaona mawu a Uthenga Wabwino kuti anthu ena atagwira mzimayi amene adamugwira akupanga zosayenera, akupanga zadama, atapita naye kwa Ambuye Yesu. Anthu aja amafuna Ambuye Yesu amuweruze, anthu aja amafuna munthu uja agendedwe miyala, koma Ambuye Yesu atamuyang'ana munthu uja anaonamo chithunzi cha Mulungu, anaonamo cholengedwa chake, anaonamo mtengo wapatali, anaonamo munthu amene akulakalaka kuti atembenuke mtima. Sana muweruze, sana mudzudzule, anangofunsa kuti anafunsa anthu aja amene sana chimwepo ayambe ndiye kumugenda. Inetu mmatero kuti tikadakhala ena afe aphuma tikadayiwala mavuto athu nkuyamba kugenda, koma anthu aja tayamikire kuti adaonetsa mtima odzitsutsa, odziguguda pachifuwa. Titokhala anthu olephera, titokhala anthu ofoyira chichewa cha chinyamata icho, koma tizidzitsutsa nkuona kuti sindifoyenera. Nkhani simeneyi, nkhani ndionera kuti Yesu atamuona, Yesu atakumana naye mayi uja adafunsa anthu aja, ndipo anthu aja atachoka adamuwuza kuti mayi, inenso sindikuweruzani, koma kuyambira tsopano musakachimwenso. Yesu akatiyang'ana amatiyang'ana ndi chifundo. Yesu akatiyang'ana amafuna kuti ife tibwerere malo athu oyenerera. Sabata yatha tikuchita mbindikiro timakambirana nkhani yonena kuti tidasokera tili mdziko la adani, Baruchi 3 ndime ya 10. Chimodzimodzi tikawerenga mthenga wa Marko 10 ndime ya 49, timamva nkhani ya Bartumeyo uja osaona uja amene anali kufuwulira, mundichitire chisoni mwana wa Davide, mundichitire chisoni inu mwana wa Davide. Nyengo ino ya Lenti ndi nyengo yokuwa kuti Yesu atichitire chisoni, chifukwa tikamkuwira iye amaticheukira. M'malo monena kuti ife tingonena kuti bambo timati tione Yesu amauza ophunzira ake kuti ndifuna ndione ana anga. Ndiye tinamva kuti Bartumeyo ngakhale anthu amamuletsa kuti usakuwe, takhala chete okwasokoneza aphunzitsi, zimachitika atu pakati pathu kuti ena timachuluka nzeru, timalepheretsa ena kufika kwa Ambuye Yesu chifukwa cha kudziona ngati ifeyo ndife ofunikira, kuti popanda ife Ambuye sangathe kugwira ntchito. Ndiye zimachitika kandi m'maparishi, kandi pa diocese kumene kuti anthu mwina afuna kumane ndi bishop, mwina ife ansembe amene tili kufupika ndi mabishopu kuphangira, kandi mu sisteri anthu afuna kumane ndi mayinkulu, ena amachingira mukwafuniranji, kandi m'maofesimu atufuna tikumane ndi abwana akulu pa ofesi pano, kandi asekretari akulu, maona anthu ena mwina kuchingira mukwafuniranji. Zimene zitanena ndi zimenenso tinaona ndi munthu uyu amene tunena kuti Yesu adamucheukira. Anthu pamene amamuletsa munthu uja adankirankhira kufuula, ndiye kenako Yesu adanena kuti tamuuzeni abwere, musiyeni. Kenako anthu aja adatembenuka nkunenanso kuti fulumira, yenda msanga, akufuna akuyitana. Isamale ndi mmene anthu amapangira react pamene zinthu zikutiyendera. Anthu amakhala ngati ali mbali yathu, koma pamene ife tikusauka tikusakasaka chipulumutso chathu adzachuluka otibweza mbuyo. Nkhani simeneyo. Nkhani ndionena kuti munthu uja atangomuuza kuti muuzeni akukuyitana, munthu uja atapita kwa Yesu. The first instruction, tikawerenga Mateyo makamaka Marko 10 ameneyo ndime 49, Ambuye Yesu adamuuza kuti nyamula mphasa yako ziyenda. Tikawerenga pa vesi ndi kunenayo makamaka Marko 10 ndime ya 49 akuti Yesu adauza anthu kuti tamuyitaneni. Anthu aja adamuyitana wakhunguyo namuuza kuti limba mtima, nyamuka, akukuyitana. Pomwepo ye uja adadzambatuka mwinjiro wake uko kuthamangira kwa Yesu. Yesu adamfunsa kuti kodi ukufuna kuti ndikuchitire chiyani? Wakhunguyo adayankha kuti mbuye anga, ndifuna kuti ndizipenyanso. Yesu adamuuza kuti chabwino, ungathe
kupita, chikhulupiriro chako chakuchiritsa. Nkhani yayikulu apa akuti Yesu atangomuwuza kuti bwera, iye adadzambatuka munjiro wake uko, ndipo lemba achitonena kuti nkuika kankodolero kamfuwu kaja. Zotanthauza chani? Mukumbukire sabata yatha pamene timasinkhasinkha nkhani ya munthu amene adavutika kwa zaka 38 osachiritsidwa, atakumana ndi Yesu. Munthu ameneyo adamuwuza kuti nyamula mphasa yako. Mphasa imeneyi nnafotokoza momveka bwino kuti imayimirira mavuto ake, imayimirira mbiri yake, imayimirira madalitso ake, imamukumbutsa kuti kale ndidali otere lero ndili motere, imamukumbutsa kuti usamayiwale wafika apa chifukwa choti wina adakuchitira chifundo. Nde timatero kuti ilipo nthawi ina Ambuye Yesu amafuna tisataye mphasa yathu, chifukwa izitikumbutsa kumene tikuchokera. Nchifukwa yake ambiri timalowerera, chifukwa yake ambiri sitimalabada, chifukwa choti tidataya msanga mphasa yathu imene imenera izitikumbutsa nyengo zowawa zimene tadutsamo, komanso izitikumbutsa kutsogolo kumene tikulowera. Pamene uyu wakhunguyu amene ndi Bartolomeyo adamuwuza kuti taya zovala zako, taya zovala zako. Chifukwa chachani? Zovalazo iyeyo kukhala munthu osaona, chinthu chimene amadalira pa Chingereza amanena kuti security yake inali muzovala zimenezi. Moti amati chomwecho chimakhala ngati bulangete, chomwecho makhala ngati mosungira zofunkha zake zimene wapemphetsa amayika momwemo. Mwachidule chinali chilichonse kwa iyeyo. Kawapeza ufa, kapeza chakudya, zimakhala mmenemo. Kali ndi ndalama, zimakhala mmenemo. Dzuwa lingaombe amafunda chimenecho. Mvula ingabwere, chisanu chingabwere amafunda chimene. It was the source of his security. Yet Jesus pamene akunena kuti bwera ukumane nane, tanena kuti tsiku la lero tikumbukire kuti Yesu akutiyitana ife m'malo monena kuti pepani tufuna tuone Yesu. Yesu ndi amene akutichewukira akunena kuti ine ndifuna iwe ubwere kwa ine ndikuone. Ndeno pamene Yesu akukodola choncho, amalamula kuti taya zovala zako. Zovala izi zikuyimirira zinthu zambiri m'moyo mwathu. Zikuyimirira kudzikonda kwathu. Chovala chimenechi chikuyimirira kamwano, timayigo timene tili nato. Nthawi zina anthu timakhala ndi kukula mtima, kusafuna kudzudzulika, kusafuna kugonja, kusafuna kuoneka otsika, kusafuna kuoneka opepera. Chimenecho ndiye chovala chathu. Chikuyimiriranso makhalidwe athu onse achilendo amene timachita, amene amakhala osemphana ndi Chikhristu. All the vices which are antithetical to the Christian values and faith. Ambuye Yesu akunena kuti taya mwinjiro wako, taya chovala chako. Nkutheka tu ino ndine nyengo ino ya Lent kuchokera pa 14 February paja tagwiritsitsa zovala zathu zakale, tagwiritsitsa zinthu zimene timaona ngati zikutipatsa mtendere. Munthu uyu pamene ananyamula zovala zimenezi, munthu uyu pamene ankayenda ndi zovala zimenezi, ankaona ngati kuti mwa iyeyo muli security, koma osadziwa kuti inali false security, chifukwa samatha kuona, samatha kupita patali, samatha kudzidalira payekha. Lero pamene Ambuye Yesu akumuonetsa, akufuna kuti ataye zinthu zimene zimanchedwetsa kupita chitsogolo, akufuna ataye zinthu zimene zimankhala ngati zikumpatsa chinyezi, koma sichinali chinyezi chabe, panali ngati amati mirage, pongokhala ngati zikuoneka ngati zisali izo. Lero munyengo ino ya Lent, Ambuye Yesu chokera pa 14 February paja akufunsa ndataya chani. Mwina atu tikumati tikataya nkutolaso, tikataya nkutolaso, izo nasiya mawa nkuyambiraso, izo nalonjeza kuti izi sindzapangaso mawa nkuyambiraso, kutola nkutayaso, kutaya nkutolaso. Ambuye Yesu afuna tikataya mwinjiro yathuyo, basi for good tisayitoleso. Tapempha Ambuye tsiku la lero kuti pamene iwo akutipempha kuti tibwere kwa iye, tikumbukire kuti pali zinthu zina zimene zikutilemetsa, pali zinthu zina zimene tanyamula, pali katundu ambiri amene tikuseza pamutu pathu, mikwiyo ndi zina zotero, kudzikonda ndi zina zotero, kamoyo kosafunira ena zabwino, kantima kaulesi, kamoyo kakuba, kamoyo kochita zadama, zonsezo Ambuye Yesu akutipempha tsiku la lero kuti pamene iye akutikodola, pamene iye afuna tiyambe mwatsopano, pamene iye afuna ayende nafe, pamene iye afuna tidzakondwere chikondwero choti iye adatigonjetsera Satana, iye adatipatsa moyo watsopano, iye adatisambitsa,
titaye zonse zimene zikutilepheretsa kuphatana naye. Mutayanji lero, mwatayanji mnyengo ya Lenti, nanga milungu imene ikubwera makamaka mulungu woyera umene tiuyambe lolemba likubwera. Ndi ziti zinthu zimene ndifuna kuti Ambuye andichotsere. Tithandizeni Ambuye tsiku la lero kuchita kufuna kwanu kokha. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu amphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Ndikufunireniso abale ndi alongo madzulo opambana ndipo osatopa pochita zabwino. Bye. Uye Yesu pangope yanu, Sodoma ndi Gomora, ndani nanga analavula, Sodoma ndi Gomora. Uye Yesu ngope yokoma, Sodoma ndi Gomora, ndani nanga anaikanda, Sodoma ndi Gomora. Uye Yesu tutiloera, Sodoma ndi Gomora, ndani nanga anakwapula, Sodoma ndi Gomora. Ilende mwepo kuchimwa Uye Yesu pepanitu, Sodoma ndi Gomora. Ilende mwepo kuchimwa Uye Yesu pepanitu, Sodoma ndi Gomora. Uye Yesu pangumi pano, Sodoma ndi Gomora. Yani minga anaizika, Sodoma ndi Gomora. Uye Yesu tapewa pano.